parler épilation et épilation à la cire كيما على بالكم موالفه نهضر لكم على la cire تاع la marque Mila qui est une marque algérienne au cas où تكونوا جدد ولا. Donc c'est une marque algérienne, 100% algérienne, fabriquée هنايا في الجزائر. C'est une cire en fait qui est fabriquée, qui est 100% naturelle, sans colophane. C'est vraiment un truc اللي ما تصيبوش في كامل les cires. Je vous conseille vraiment de faire attention à ça. والعفسه اللي تعجبني le plus في les produits تاع Mila, c'est que دايرين vraiment des cires adaptées pour chaque type de peau, pour les personnes اللي souffrent les poils incarnés. Je sais qu'il y a plusieurs personnes qui souffrent de poils incarnés, c'est toujours un souci. عطيت لكم déjà des conseils pour éviter que يجوكم des poils incarnés, parce qu'à chaque fois que ندير لكم des stories et tout تشوفوا. Donc jamais ما رحت عند l'esthéticien pour faire mon épilation تاع que ce soit تاع le corps ولا تاع la zone intime ولا تاع les, peu importe, jamais, jamais. Même في عرسي درت mon épilation وحدي في الدار, تعلمت وحدي et je vous conseille aussi de faire la même chose. تقدروا تبداو en fait pour les débuts, que ce soit يديا ولا mes jambes ولا. C'est vrai que je n'ai jamais, jamais de ma vie, même étant adolescente, je n'ai jamais eu de problème de poils incarnés. Et pourtant, j'utilise le rasoir, نستعمل la cire, je m'épile toute seule à la maison. تقدروا تبداو ب la cire en fait هذيك à bandelettes اللي soit هذوك اللي يتباعوا واجدين en fait تسخنوهم وتحطوهم وتنحوا, soit ب les appareils roll-on. Mila عندهم en fait les recharges, هذوك les recharges تاعهم هايلين, هضرت لكم déjà عليهم, درت لكم une petite vidéo تصيبوها في ال compte تاعي. Sinon تقدروا aussi تبداو تستعملوا en fait le chauffe-cire, l'appareil chauffe-cire هذاك et en fait la cire à billes. هضرت لكم déjà على plusieurs cires à billes, j'en ai testé plusieurs. À chaque fois en fait نتيستي جدد. C'est génial. والعفسه اللي مليحه تاني معاهم كيما قلت لكم, c'est sans colophane, c'est une cire qui est 100% naturelle et اللي تسخن à basse température, vraiment à une très très basse température, تسخن وتذوب, très facile à utiliser, très rapide, تنحي super bien, ما توجعش. Et moi je la recommanderais même pour les personnes اللي ماشي موالفين يديروا l'épilation تاعهم وحدهم. Je vous conseille vraiment تستعملوهم, تبداو بهم. C'est des petits pots هكا. هاد الخطره كيما شفتوا استعملت donc هذه la Top Line وكاين aussi هادية en fait à l'azulène. L'azulène معروف tout simplement parce qu'il apaise beaucoup la peau. Et je voulais aussi vous parler على les produits en fait يستعملوهم avant et après l'épilation. انا je vous conseille pour éviter les poils incarnés, toujours, toujours ديروا un gommage, mais شنو ماشي tout de suite, ديروا gommage قبل ما ديروا votre épilation, mais ماشي juste قبل, la veille. ما زعما غدوه حديري l'épilation تاعك, la veille هذيك ديري gommage le corps تاعك كامل ولا استعملي الكاسه, même الكاسه ça peut enlever en fait كامل هذيك la peau morte. On n'a pas souvent des poils incarnés là-bas. Généralement, c'est beaucoup plus les jambes et les bras. Mais hydratez la peau تاعكم. Voilà. ما تستناوش حتى l'épilation تاعكم pour l'hydrater. Hydratez la peau تاعكم. Parce qu'avec les biches. Bref, voilà à peu près les mésaventures de la nuit. Elle avait vraiment de la fièvre. و même maintenant, je dois prendre et tout. En fait, بنتي, elle pleure rarement. Pas trop. Mais البارح في الليل حلفت مسكينة. غاضتني. Problème, c'est qu'elle était pas en train de pleurer, mais elle était معايا, mais qu'est-ce que ça n'a rien donné. Donc voilà, صباح ça va mieux, ça va mieux, هي هنا تلعب. Et puis voilà, هذه هي. اليوم عندي tournage تاع make-up. Oh là là, comment vous dire, après avoir passé la nuit, ça va être waouh, ça va être dur. Mais bon, il y a aussi le vaccin تاع 11 mois, مازال ما صبناه en fait, on n'arrive pas à trouver. Si شفت quelques polycliniques, mais ما عندهمش. Donc elle pleure vraiment rarement, الحمد لله, elle pleure pas pour un oui ou pour un non. Mais كي تبكي, c'est que vraiment, vraiment elle est pas bien, elle est malade ولا elle a mal ولا un truc comme ça. و البارح قاعده كل دقيقه تعاود تفطن, كل دقيقه كل دقيقه, elle était pas bien. رقدتها. Je vais essayer de vous montrer واش حنلبس parce que مازال ما ديسيديت, راني j'hésite encore واش نلبس. نخلي نوريكم. جازو les 11 mois تاعها ومازال ما درنا لهاش ال vaccin parce qu'en fait رانا كل يوم نشوفوا les polycliniques, on n'arrive pas à trouver اللي عندهم donc les vaccins تاع 11 mois. بالك je vais appeler اليوم clinique du Val parce que حبيت نشوف لي قدامي هنا برك. Mais si je trouve pas, bah, je vais appeler Clinique du Val, نشوف إذا عندهم, si c'est disponible ou pas. نديها parce qu'il faut vraiment que دير ces vaccins. Donc voilà. Bref, je vous souhaite de passer une bonne journée. Viens mon amour, viens. Viens عمري, viens, debout. نروحو. Allez, viens. Et viens, viens, on va aller jouer. Viens. Allez, viens. Allez, viens. Allez, viens. Surtout دوكا الصيف ما نحملش نحس la peau تاعي تقعد تتلاصق. Donc ce que je fais généralement, c'est avant de dormir le soir, كي نكون في فراشي نبدا نطلي les bras, les jambes, bon, les aisselles et la zone intime. C'est vrai que c'est un peu délicat, mais généralement.